Yukarı aldım. Bilim andi bir مال خوالي خبيث صفك اسلام. ملا حكيمة. والله عبد الحكيم يقام صوت الناس كلهم. اهلا وسهلا بخير هاتي. تو بخیر هاتی مهبان وار شیر و پلنگا، مهبان وار پیشمرگه و قهرمانا، مهبان دلسوز، مهبان ریباز پیروز. تو بخیر هاتی ای خوراگری و قربنی و روش ام لبند داتمین چند شب و چود کری عفرین خوراگر هوان هوال و براینته لبند داتن. جی دیاریه جه هوال و اندام میت زندانی پیدا ويلزم بابك أيتها الحرية اسمك كما كتبه أجدادي، فأنا الكردي البرزاني الذي يعشقك. من أجلك سأزرع حبة قمح لتنبت سنبلة ابني، وسأبيع جهدي وعرقي وبهزاد دورسن والشهيد نصر برهك، وسأكتب قصة الاتفاقيات الملوك وكيف كانت الأيادي ممدودة زوال شروط التعجيز. Jî dît nav xwe de û nav xelkê xwe de û nav hevalê xwe de. Em çiqasî em gotinekî bêjin ser Abdurehman Apo xwe isbat kir zindanê weke me nav li wa kiriye Sultat el-Wekale bil-Wekale yan Sultat el-Emr el-Waqia berxwedanekî xwe kir di zindanê de jî tehqîqatê xwe de Di axaftinê xwe de, di her tiştê xwe de li gorî ku ji me re hatî gotin, li gorî ku wê diyar kirî ji me re, rokî ji roja ji gotina xwe, ji gotina heqiyê, ji gotina kurdayetiyê tenazil nekir. Bi mêranî çawa di wecihê nîzama Beşar Esed de disekinî û Hafiz Esed de ji wê demê bi wê mêraniyê di wecihê wa sulta de dijî ma sekinî. Ji ber ku Abdurehman Apo dibîstana Barzaniyetê de ya û jê xericiye jî me ew bawerî baş heye û medresa Barzaniyetê ne medresa tenazulat û musawamata ye, medresa kurdayetiyê ye. Medresa ku mafê miletê kurd dest xwe bêxinê. Me wilo Abdurehman Apo nas kir, me ji ber wilo jî, Ew kesê ku wêna dikin ev sultatê henê ti car jî ser xwe qebûl nakin. Yekî got, Bira hemû endam û. Hepscî şehîdek zindî ye. Ez hûro dibêjim ji ber ku me mirin dehe caran bi çavê xwe dît, em dimirin em vedigeriyan. Ez bawer nakim heta niha ji min e ev xewn e. Ji min e di xewnê de me. Lê bi rastî ez dibînim va rû derdikevê, şev tê, rast e. Miletê min, gelê min wefedar e, hatiya pêşwaziyê min dikê, rast e. Li Qamişlo ji Kobanê de heta Dêrikê milet rêş bû, lê mişt herikî, rast e. Va ez hatim Kurdistanê, min got ez netim Kurdistanê ger cenabeyê serok newesilê dû min. Kurdistan çiqa şêrîn e, serokê min çiqa bi dewlemend e. Va Kurdistana Sûriyê û nemaze Efrîn şêrîntir e. Ku rêxistina Domîz û endamê Serkirdayetiya Partiya Demokratî Kurdistan Sûriya li muhafaza Duhokê me pêşwaziya mamostayê hêja Abdurehman Apo kir li vê devera hê nivîsingeha partî. Bi rastî jî Abdurehman di sala nîzika salek û heyvekê salek û çar heyva di zindanê de ma. Mamosta Ebdurehman gelek hêja ye, ji ber wê jî em beriya niha jî me dixwest ku yê weke Ebdurehman neyne girtin, yê weke Behzad neyne girtin, yê weke Fuad neyne girtin, weke va xortê henê kes wiha neyê girtin. Ji ber miletê me bi hacetî va kesê wilo ye, hacetê va kesê siyasî ye, va kurdperwerê henê ye. Sultatê PYD'ê va dirêj bo çi? Xizmeta kî dikin gelo? Xizmeta nîzamê dikin. Heke xizmeta nîzamê dikin, nîzamê jî em girtine. Lê ev ya bi zimanê kurdî dişixilin, kurdî diaxivin. Mefrûd e ji wiha tê xwestin ku ew va kesê hanê yê ku di zindanê wa de hemû ka berdin. Heke behsa dirsin, ew tehemula mesûliya wî ya ewil û talî dikin. Ji ber di mewqeyê wa de hatiye girtin. Fuad hê di zindanê wa de ye. Bi dihê xortê me, layîngerê me, hevalê me, hevalê partiya me, hevalê encûmanê kurdî, Kesên musteqil di zindanê wa de hene. Ji ber vê yekê em dibêjin ji PYD'ê tê xwestin ku muracea siyasetê xwe bikin. Heke muracea siyasetê xwe bikin yê bêhtir xidmeta kurdayetiyê de bin û em vê dixwazin. Em îro ku Partî Demokratî Kurdistan Sûriya em wekû encamanê Kurdî encûmanê Kurdî em dibêjin divê PYD'ê muracea siyasetê xwe bike. Milê me li milê hevdû bê. Em ji bo xetê xidma qediya xwe bikin, em xidma miletê xwe bikin, em ji ber ku miletê me miletekî hêja ye, miletê me miletekî kurdperwer in, em hemû hêja ne, em hemû taze ne, pêşmergê me hene, pêşmergê me derbasî Rojavayê Kurdistan bin, gelo çima nê yê her kesî qebûl bikin, her eskerekî qebûl yê çima pêşmerge qebûl nekin, yê çima her yekî bi xwe çima encûmanê kurdî qebûl nekin. Careke dî em bêjin me îro pêşwaziya me bû ji mamosta. Rastî ez nizanim ekê çi bêjim lê ez dibêm miletê me wefadar e, miletê me mezlûm e, xwedî li xebatkarê xwe derdikeve. Ez çavê wan yek û yek maç dikim. Ji ber vê jî em ê înşaellah li gor baweriyê gel bin, li gor baweriya milet bin. Em soz didin gelê xwe, em ê ser xebata xwe bimînin, em ê berdewam bikin li ser rêbaza Barzaniya Nemir, ser rêka Kurdetî rêbaza Barzaniya Nemir. Ev hevalê me demekî dirêj di zêndanê PYD'ê de mabû li Rojavayê Kurdistanê mixabin. Mirove hevalekî karker û xebatkar bû. Zêdeyî salek û çar heyva gelek zor û zehmetî di zêndanê PYD'ê de kişand û zor û zehmetî dît. Lê baweriya wî û mukumiya wî bi hêza wî, bi rêbaza wî ya pîroz, rêbaza kurdayetiyê, rêbaza Barzaniyê nemir hêzekî xurt dake ku li ber xwe bide û hîç rojekî jî û saetekî jî ji evê rêbazê nehat hejandin û heta ku roja serfiraz derket û hate nav xelkê xwe û nav miletê xwe. Ev ev ca wekî wacibekî li ser milê me hemiya ku em pêşwaziya evî hevalê xwe bikin, evî karker û xebatkarê xwe bikin, evî kadrê xwe bikin ku wekî erkekî li ser milê me hemiyan e. Lê hêviya me ew e ku em wekî Kurd her tim em dibêjin em pêtiviyê yekrêziya namaliya Kurdî ne, em pêtiviyê rêkûpêkirina namaliya Kurdî ne. Lewra ji bo me giring e ji bo vê qonaxa hest û nazik, herî nazik ku em bikaribin nav xwe de Hemû layenê Kurd li Rojavayê Kurdistanê û li ser astê her çar parçeyê Kurdistanê em bikarin lêkhatinekî ji nav xwe de peyda bikin. Çunku me gelek êş û azar û zehmetî ji nekokiya navbeyna layenên Kurdî û Kurdistanî de dîtiye. Ev ca ji bo me giring e ku em li hev rûnin û êkûde qebîl bikin û ji bo em bigin armanca azadiyê û serfiraziyê. Man serbestberdana mamosta endamê Komîta Navendî Partî Dîmokratî Kurdistanê Sûriya mamosta Ebdurehman Apo ji zîndanê PYD'ê cihê şerefmendî û şehnaziyê ye. Em wekû Partî Dîmokratî Kurdistanê Sûriya Rêxistina Domîz em mil bi mil Vê rojê vejîn dikin wekû pêşwazî, wekû rêz lê înan û rêz lê girtin li qehreman û têkoşerekî niştîmanperwer û welathez, ew ê ku soz û biryar daye ku projeyê netewî li ser rêbaza pîroz a bavê ruhî netewa miletê Kurd Barzanî Mistefa bigihîne talî li ser prensîp û exlaqê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya ku fêr bûye ev qehreman piştî heft cara kete zîndanê de xwe neçemînê heta mafê rewayê miletê Kurd destûra Sûrî de were çespandin pêkanîn Sûriya ferenetew û perreng Sûriya hemî Sûriya. Em wekû hevalê vî xoragirî em azadî ji hemî kesê dîtirê dixwazin ew ê ku di girtîgihê zîndana Beşar el Esed de ne yan di girtîgihê zîndanê PYD'ê de ne wekû mamoste Behzad Dorsin, mamoste Fuad û hemî çalakvan û rewşenbîr û ku îro girtiyê nerînê ne, em daxwaz dikin ku PYD vegerê Hewlêr yek û Hewlêr du û rêkeftina Dihokê ji bo bibe ewa ku bin çavdêriya Serok Barzanî de, Serok Mesûd Barzanî de ku bibe bengih û binax û hêmayê Kilîta çareserkirina kêşa rewaya miletê Kurd. Em serberz in bi vî qehreman û têkoşerî. Em şehnaz in ku ev qehreman û têkoşer xwe neçeman ji ber ku rêbaza Barzanî Mustefa rêbaza xwe neçemandinê ye. Wextê ku em gotina wî ez bênime ziman Barzanî Mustefa wiha dibêjê, Gelek kes yê xwedî qesr û qisûr e, raperê dîrokê navê wa di dîrokê de nenivîsiye, lê qehreman û têkoşer ew ê ku. Azar û êşkence dîtina navê wa dide. Di raperê dîrokê de bi tîpê zêrîn hatiye nivîsandin ji bo çareserkirina kêşa rewaya miletê Kurd.